Ntawm no yog tij laug Neej Thoob na, thiab niam tij nkawd. Peb Hmoob es hais tias ua neeb ces tsis muaj kwv tij ces ua tsis tau, tsis muaj neeg ua tswj hwm li no, yuav niam txiv ua cas ho tswj hwm tsis tau mas. Es kuv twb pom ne, niam tij no nws txiav nws ntawv los thaj neeb, nws cab nws sab neeb, ua nws yuav tsum tias nyias tsawj nyias tus txiv li uas niam tij thiab tij laug nkawd no na. Li thov nug koj ua tij Neej Thoob, koj qhia rau uas niam tij los yog nws txawj nws txiav ntawv los lub thaj ko na. Thaum ntej kuj yuav qhia thiab, tiam sis qhia ib zaug xwb ces nws yeej txawj nws li a. Txog caij ces nws yeej los ua nws ces koj tsuas yog los ua koj li neeb tso qhua tos qhua xwb, nws yeej txawj ua nws li os. Tiam sis yuav yog tus txiv yuav tau qhia ib lwm hais tias yuav ua li cas li cas thiab na mog. Li ntawd ua tsaug na. Niam tij koj txawj koj puas qhia li cas rau peb cov uas poj niam, tus txiv ho txawj neeb tej mas. Nyob ntawm es tej tug nws nyiam es los mus tu kom es yus tus txiv lub thaj zoo nkauj kom zoo xwb thiab. Li ntawd mas koj yuav tsum ua hais peb cov poj niam Hmoob thiab na, yuav ua li koj thiab mas thiaj tsis nyuab rau tus txiv na. Yog hais rau peb cov viv ncaus sawv daws, yog tias yus tus txiv txawj neeb lawm na, yog txawj yam twg ces yuav tau sib pab los ua rau thiab na yom. Qhov tias yog yus tus txiv txawj yam twg lawm ces koj yuav tsum los mus pab tsim kho kom zoo rau. Li ntawd mas ua tsaug na ua tij thiab niam tij na. Li sawv daws los cov niam ntxawm sawv daws yog tus twg ho txawj ua los kav tsij ua, tsis txawj los yuav tau nug tus txiv seb nws kev li kev cai dab qhuas thaj neeb ne ho yuav los li cas los yuav tau ua tiag tiag. Peb Hmoob no ces tsis hais ua thaj neeb saib yus me tub me nyuam, saib poj niam me nyuam los yog yus tus txiv neeb mas yus tsis zoo mus thab hais tias cia kuv ua neeb no mas tus poj niam yuav tau thov na, yuav tau ib nyuag thov tias thov koj pab ua thaj neeb saib me nyuam saib los saib tsev no mas ua thiaj li leej. Ho ua thaj ua no los yog cia yus tus txiv los ua xwb ces kuj tsis zoo nkauj heev, ces txawm hais tias tsis muaj kwv tij tsis muaj tub los tus niam neeb yuav tau los tu thaj tu ntxhee, yuav tau los xyuas thaj xyuas ntxhee, ob peb hnub yuav tau kib paj rau, yuav tau tawv xyab xyuas dej xyuas ub xyuas no pem no mas tus txiv neeb ua neeb thiaj li ho yuav ib nyuag nrog tes. Es hais rau sawv daws yog tus tsis tau tus txiv txawj neeb los kuj cia li hais tias tau tus txiv, yus tus txiv ho txawj neeb lawm los yuav tau xyaum, yuav tau tu, yuav tau kho kom tus txiv tej dab tej qhua no zoo siab na mog. Ua li ntawd ua tsaug rau koj lo lus qhia na ua tij na.